Nay usa ka Yanmar 480 variety ang gi-harvest sa usa ka Yanmar. Ginablak-blak rani nila pag-harvest sa mga mamsir kay mo'y istorya sa tagiya. Kay parang dili madaot ang mga pilapil kung iditso-ditso. Mas nindot magitong ilong distan pag-harvest kay parang dalira. Kini magsigirag punay atras abante. Yara sila kuya. Usumuragan mga mamsir. Nindot nga humay mga mamsir. Nindot nga palay. Pero ang presyo dili nindot. Ang palay ray nindot mga mamsir. Usa ka Yanmar. Og black ro daw ni mga mamsir kay parang dili kay maguba ang pilapil. Mo sultis tagiya. Gina-black ra ni. Atras abante. Mas may itong dili black kay long distance. Pero maguba po ng pilapil. Yara.